Vitnisburður Samherja og andstæðinga fellur saman þegar rætt um persónu Ólafs Thors. Þetta segir fyrrverandi forsætisráðherra. Ártíðar Ólafs Thors var minnst í troðfullri Valhöll í dag. Það er óvenjulegt stjórnmálamann þegar vitnisburður Samherja sem andstæðinga fellur saman þegar Ólafi Thors lýst. Þetta sagði Davíð Oddsson, fyrrverandi formaður Sjálfstæðisflokksins forvera sinn þegar ártíðar hans var minnst í dag. Sjálfstæðismenn fylltu Valhöll í dag til að hlusta á Davíð. Það var húsfyllir í hádeginu í Valhöll í dag þar sem voru saman komnir sjálfstæðismenn á öllum aldri til þess að minnast þess að síðastliðin gamlársdag voru 50 ár liðin frá andláti Ólafs Thors. Ólafur var formaður sjálfstæðisflokksins í 27 ár, lengur en nokkur annar og forsætisráðherra í samanlagt áratug. Það var Davíð Oddsson fyrrverandi formaður sjálfstæðisflokksins sem minntist hans. Hann sagði Ólaf hafa verið glaðbeittan í framgöngu og hann hafi notað gamansemi til að létta andrúmsloft. Lífsferill Ólafs var stórbrotinn og gekk á ýmsu. Þegar hann er 7 ára er faðir hans gjaldþrota, fallítt útgerðarmaður upp á Akranesi. Þegar Ólafur er táningur er faðir hans hins vegar langríkasti maður landsins. Svo Ólafur fékk mörg tækifæri sem jafnaldrar hans nutu fæstir á þeirri tíð. Ólafur beitti sér mjög í landhelgismálum og náði hvað eftir annað að leiða mál til lykta með lægni og festu í senn. Endalaust dæmi mætti nefna allt þetta. Það er næsta óvenjulegt hversu vitnisburði Samherja sem andstæðinga falla saman þegar persónu Ólafs lýst. Upp úr stendur, heilsteyptur, drenglundaður maður. Davíð sagðist að hafa verið alinn upp í aðdáun á Ólafi Thors og hann rifjaði upp ýmis atvik sem tengdust lífshlaupi Ólafs. Þeir hittust við athöfn forsætisráðherrann og biskupinn yfir Íslandi. Ólafur Thors sagði, ég þér auðvitað þakkláttur biskup. Og fyrir hvað forsætisráðherra góðu með leyfa að spyrja. Fyrir það, biskup, að hafa verið sama árgangi og ég. Því að þar með var ég bara næst lægstur og stúdentsprófurinn ekki lægstur. Það er sagt að biskupinn hafi við þetta tækifæri beðið Guð að hjálpa sig. Það var augljóst að sjálfstæðismenn kunnu vel að meta orð Davíðs sem áfram sló á létta strengi. Stórmennið Winston Churchill á 1.50 ára ártíð þessar mundir. Fóra með sínum hætti, sönnuðu þeir Ólafur kenningunum það að stjórnmálamenn náu aðeins máli séu þeir fúllindir leiðinda púkar sem þekkja kímunni gáfu aðeins af afspurn. Við vorum með sínir svolta slíku í síðustu ríkisstjórn. Þetta var náttúrulega ekki fallega sagt, en það blasir samt eiginlega við.